Naimbag arabiyo ami kakabsat, madayaw ti Apo iti kadda tayo manen iti daytoy apan nagdebosyon tayo. Agyaman akta, kanayon kayo nakasubaybay iti daytoy atunggal rabi ti Sabado apan nagdebosyon. Ti Diyos anang parswa, iti langit ken daga, nangegkuti sang sangit, ti tatao. Pinarswak ti bit-bitwen, ket sila wakmet biagda, sino ti mangyeg silaw kadakwada. At tuyak Apo, ibaon na nangegko panangawawag mo, mapanak Apo, iturong na ti tata ket ipatego. Siak ti Diyos mangted tudo, nga magriga tatao, nakalunay ti asik, nga madaywandak. Natangken ti puso da, ngembalbaliwakida, ti saukin nakiten, sinut mapan, at tuyak Apo, ibaon nangegko panangawawag mo, mapanak Apo, iturong na ti tataom ket ipatego. Siak ti Diyos at tumulong, kadagiti agrigat, taraon dati dek, ken salakan. Idek ti kaimbagan, nga inda pakapnekan, idek pay daytoy biyago,
sinut mapan at tuyak kapu ibaon na nangegkupan ng awawag mo mapanakapu iturong na titatahong ket ipateg ko. Ituloy tayo ti mangbasa. Wano ituloy tayo basaen ti ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Iti daytoy rabii basaen tayo ti Marcos kapitulo 2 versikulo 13 agingga iti 17. Mark 2:13 to 17. Ayaban ni Jesus ni Levi. Nagsubliman ni Jesus iti igid ti Dan-aw ti Galilea. Napanken kuana digiti adot at tao ket insuro na ida. Idi magmagna nakita na ti maysa ang agsingsingir ti buwis. Ni Levi nga anak ni Alfeo. Agtugtugaw ni Levi iti opisina na a pagbayadan iti buwis. Surutan na kinuna ni Jesus. Ti makder ni Levi ket simurot ken kuana. Idi mga ni Jesus ti balay ni Levi nakilanglang ken kuana ken kay iti adalan na ti adu nga agsingsingir iti buwis ken tattao ang madagbasol. Ngamin adu dagiti simurot ken kuana. Ada sumagmang manaw mamahistor ti linteg akamkamang ti grupo dagiti Fariseo. Idi makita da makipangpangan ni Jesus kay iti managbasol ken agsingsingir iti buwis. Sinalusod da ken kadagiti adalan na. Apay kalanglang na dagiti agsingsingir iti buwis ken dagiti managbasol. Nangagida ni Jesus ket kinunana. Saan adagiti nasalunat ti makasapol iti mangagas no di ket dagiti masaksakit. Jak imay tapno yabak dagiti nalintag at tao. Imayak tapno yabak dagiti managbasol. Ti Dios benisyonan na iti panakaybasa ti nasantuan a kasuratan. Kakabsat, iti leksyon ana ibasa kada tayo. Saritaan natin panangayab ni Jesus ken ni Levi wenno ni Mateo. Ni Levi wenno ni Mateo. Ket may isa nga agsingsingir iti buwis. Kagurgura unay dagiti tattao isuna apay. Agsipud ta malaksid iti ahente isuna iti gobyerno ti Roma isu amang parparigat kadakwada. Sobra-sobra pa iti singsingirin na abuwis. Nakusit. Switikan na ida. Imbes apiso na kumati singirin na abuwis. Dos ti alain na. Doble ti singirin na. Di piso mapankan kwa na. Agpapabak nang manipod iti panang kusit na, panang switik na, kadagiti tattao. Gapuna, napalalo ti panang gurgura, dagiti tattao kan kwa na. Nga may sangal daw, idi ang magmagna ni Jesus, nakita na ni Levi, nakita na ni Mateo. Kinuna ni Jesus kan kwa na, surutan na. Dagos at timakder ni Levi, pinanawan na ti trabaho na, linipat na ti dakkel kuma akita na ket simurot ni Jesus.
Ti teksto saritain na. Iti panangan kadwana ni Levi wano ni Mateo anangan agrama dagiti dadumag singsing iti buwis ken dagiti dadumapay a managbasol. At damot sa jay dagiti daduma Fariseo. Dagiti Fariseo kunada kay iti adala ni Jesus apay at ti maestroyo maki pangpangan makilanglang kay iti managbasol. Di na kadi ammo nga isuda ken managbasol. Di na kadi iya dayo ti bagi na kadakwada baka maalyan, baka ma-influensyaan iti basol da. Dahito iti kayat asawan ni iti Fariseo. Nang nagnesos da ito'y kat kinunana. Saan? Adag iti nasalo na ati makasapol iti doktor no di kat iti masaksakit. Imayak tapno gasakida. Anyat kat nasawan ni Jesus imay tapno ayaban na dagiti managbasol iya sidag na ida ken Jesus kuno iya sidag na ida ken Apo Dios. Siputan tayo man kakabsat daytoy nga istorya. Inayaban ni Jesus ni Mateo maysa ang managbasol kagurgura dagiti tattao. Saan na kinita ni Jesus kinasya sino ni Mateo? Saan na kinita ni Jesus ti kinamanagbasol ni Mateo? Tinakita ni Jesus kan kuana kat isu kat maysa a tao a masapul na iti maysa lakan. Masapul na ti mayasidag iti Dios. In bilang ni Jesus ni Mateo amay kari asumurot kan kuana. Saan na kinita ni Jesus ti kasasaad dagiti dadumapay nga agsingsir ti buwis ken managbasol la nakipangan kan kuana. Tinakita na kadakwada ket isuda ket tattao ang makasapol iti Dios. Gapuna nakipangan kadakwada. Kakabsat anyat kahit nasa uwan kada tayo daytoy. Ni Jesus, ti Apo, sa nakit kitain, no anya tinapalabas mo. Sa nakit kitain, no anya ti kasasaad mo ita. Sa nakit kitain, no managbasol ka man ita, o nagbibiyag ka man iti basol ita. Ni Jesus, ay ayaban na ka, awagan na ka, panawam dayta bihag ang managbasol talikudam dayta sumurot ka kanya daytoy ti awis na umay ka sumurot ka kanya katno kasano ani Mateo ni Levi tinalikudan na ti dati akasasaad na tinalikudan na agraman ti kinabaknang na ket simurot ni Jesus ni Apo Jesus kastamet ti ekspektar na kana tayo. Jesus wants us to follow Him. Jesus wants us to deny ourselves of the things of this world. Ni Jesus awagan na ka ita. Awagan na ka. Tapno talikudam. Dagiti banbanag iti lubong. Kat suruta misuna. Kas itik imno akin ang tatayo itatay. Sumungbatay kumakan kwa na. Adtuyak wapo. Adtuyak. Here I am, Lord. Here I am, Lord. Santay lang ako na at tuyak wapo sumurutak. No dikit din ang nangruna. At tuyak wapo sumurutak. At tuyak wapo ibaunak met. Ibaunak. Tapno awisik met dagiti na dumang managbasol. Tapno awisik pahi dagiti na duma. Ang managbasol.
Sumurot matkan ka. Wen kakabsat, ti Apo, awawagan na ka ita. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka, O Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Agyaman kami kan ka, Jesus, agsipod ta. Uray no, anya pay ti kasasaad mi itagdama. Uray no da kami kat agbibiyag iti basol ita. Awawagan na kami. Sumurot kan ka. Kat iti sisurot mi kan katalikudan mi dagiti banag iti lubong. Talikudan mi dagiti kinaman nagbasol mi. O Jesus, nga Apo mi. At to'y awatan na kami. Ibilang na kami amay kari nga adalan mo. Ibilang na kami amay kari, sumurot kan ka. Madayaw ka, Wapo. Madayaw ka, agsipod. Tasika ti Diyos, ang mamakawan, sika ti Diyos, amang palintag kada kami. Iti daytoy nga oras si Rabi Wapo, malagip mi, dagiti kakabsat mi, dagiti pasat ti familia mi, isuda, nagkasapulan ti panakaagas. Wapo, agasam ka dida, paimbagamida kay giti amin na nasakit na. Iparabaw mo kad, Wapo, ti imam kadakwada, mangagda kumatitimak mo, umimbagkan. O Diyos, kay ti aglaladingit gapu ti pupusay ti pasa ti familyada. Arakupam kadida, katliwliwam ida. Wen Wapo, liwliwam kadida. Kaditi kasapulan iti finansya. Tulungan mida. Iluktam kaditi ruangan ken tawtawati ng langit agpaay kay tiglaplapusanan aparabor. Bendisyon kadakwada. Salwada na kami ti daytoy nga Rabi, O Dios. Aywanan na kami, kadoon na kami iting kampan na turog. Riingan na kami intun bigat nga daan ti baro. Akired ken pigsa. Ngagservikan ka ken kay tanak mo. Tinagan mo Kristo daytoy kararagmi. Amen ken